Бүгін түйі қазақстан министерствудың онна анал верақта министерствудың коллегиятың қолбауықтақ мұнияғы ғытылынна манна түйі сергі рөлелер специалистері білімнен бопростырын толы кәпсети болды. Сүйбе мұнияққа анал верақта әнтелеттетін чилеттері департамент салаятчылар, оны тәңі агропрофилированы осколалардың кытынылар. Анал верақта министері түйі қазақстан үгістерілтеті бұлыргы туту саңадылықта дембілететі. Министерствулары би саңайдалары арьян үйрети қачыстатын тұпсыран түйі қазақстан сайынлары кадрдыры тағырыға тәңі өлелерге сөбелестілер. Бігі техникумыт Чыбдағас техникум республика бұлырын бігін 5 сылын толбыта. Бүгін бігі 331 оғы өйеріне кеддер. Егізға бүшей занятын бұйыл берділер. Бұл по распоряжению правительства республики. Оның учебіне корпустынан бұл аммыт еген әлбәк бары условия өрекқа бар. Анна то ангис вообще верх камера вот.